kunali chikwaya china ku Blantyre Louis Kumanda chomwe chimapanga ma business osiyanasiyana nkumakhala ndi ndalama za nkhani za cash. Choncho tsiku lina monga mwachizolowezi anaganiza zonyamula ndalama zake mchisaka nkumapita nazo ku banki kudzera mu msika wa ku Ndilande osaziwa thumbali linali loboka ndalama zikutayika. Ndiyetu inu mukudziwa mu Ndilande ana azimayi atomato azibambo kunali kutola ndalamazo osaziwa bigi zakutayika kwa ndalamazo mpaka bige anakafika ku banki ayang'ane thumba ndalama zatha zasala zochepa. Apa Louis Kumanda monga mwa dzina lawo anadziwa zoti ndalama zawo zalowa m'manda, komano m'maganizo mwawo anazindikira kuti ndalama izizi sizinatayike kwina ayi koma mu msika wa ku Ndilande. Choncho bwanawo anauza apolisi kuti akawathandize kuyang'anayang'ana ndalamayo anawaziwisa za nkhani. Changu apolisi ndi Louis analunjika ku Ndilande komwe anayamba kufunsa omwe atola ndalama koma onse anangoti chete ngati sakumvaso zomwe zikufunsidwazo. Apa apolisi anayamba kusecha mmodzi yemwe anali pamalopo ndipo onse omwe ankapezeka ndi ndalama m'matumba awo zambiri zokwinyika. Inu mukuziwa ndalama zoti umachita kutola nkumango kwinyiza m'matumba onse anawatapa kupatula munthu mmodzi yekha Jomo yemwe ankati akatola ndalama zija ankazisanja bwinobwino nkumaziyika m'mafiga ogwirika bwino ama 100,000 ndi kumadziwa zoti anali ndi ndalama zingati alipe zosamukhuza pomwe apolisi ankafika pamalopo. Apolisi mosataya nthawi anamutapanso Jomo ndi gulu lonse linali pansikapo lomwe limapezeka ndi ndalama nkuwatengera onse ku polisi komwe onse anawatsekera. Tsiku lotsatira onse anakalowa khoti pa mlandu obera munthu ndalama ndipo anatchajidwa zindapusa zoti alipire kupatula Jomo yemwe anayimirira nati, bwana ine mlandu uwu ndikuukana sindinabe nawo chifukwa ndalama zomwe andipeza nazozo ndi zanga. Muone mmene ndinazisanjira mwini wangane. Kodi wakuba angasanje ndalama m'mafiga monga mmene ndapangira inemu zinthu zotola ndingaziziwe ine figa yake? Ndiyetu ndikuuzeni ndalama zanga ineyo zonse zinali zokwana 800,000 ndipo ngati musakusimikiza za izi kuwerengani muone. Apolisi awawa vuto ndiloti anali akusaka ndalama ndipo pa nthawi inane ndinali bize ndi ndalama zanga kuziwerenga ndiye zinangogwirizana kapena mwina zawozo akuziwa manambala yake apa ndalamazo. Apapa majaji anangoti kakasi poona kuti umbonidi ukukwanira oti mkuluyu ndalama ndi zakedi ndipo anatenga ndalama zonse anamupeza nazo zija nkumpatsa kukhala zake pomwe ena onse alipiranso chindapusanso kamba kakupusanso. Phunziro langa mu nkhaniyi tilipo amalawi ambiri lero omwe timapanga zinthu mopupuluma posagwiritsa ntchito ubongo wathu kamba ka umphawi omwe tili nawo. Ndi anthu ochepa chabe omwe amayikapo nzeru pa chilichonse chomwe chikuwachitikira. Ambiri timangopanga za zomwe zapezekazo ndipo ambiri tagwera m'mavuto osiyanasiyana palero kamba kakusaganiza kaye mozama pa china chilichonse mmoyo wathu. Onani Jomo nkhani yakutola ndalama inali yochitika mwa fast koma anakwanisa kuyikapo nzeru zake zozama mpaka ndikupezeka kuti watuluka mfulu kuba nkuteka. Kusokera kwa kuyika nzeru ukuku ndi izi zikuwavuta ambiri mzintchitomu m'mabizinesi nkumapita pansi kamba kuti akukanika kuyikapo nzeru zawo zomwe akuyendera nkukhala zomwe anaphunzira zokhazo zoti bizinesi ndi kukaoda nkumapanga profit basi iwe nkumangoyika chidumu zokhazo unaphunzirazo. Chodabwira ukungodilizika kamba kuti ukukanika kuyikapo nzeru zako pa bizinesi yo nzeru zoti kupatula kukaoda ndi kumapanga maprofit wayenera kutsekanso njira zotulukira ndalama zambiri kuti upite chitsogolo. Tiyeni tikhala Amalawi otukuka pozama m'maganizidwe athu ndi kupewa kumangochita njira za zizolowezi chifukwa nkhani ya zizolowezi ena pano ali nazo kundende, ena mabanja anatha, ena anachosedwa ntchito kumene kamba kazizolowezi. Ndine Dini Studios nathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.